Hoffem gael eich sylwadau ar ymgynghoriad rydym yn ei wneud yn fuan a reoli cŵn yn y sir. Da ni'n ymwybodol iawn bod y rhan helaeth o berchnogion cŵn yn gyfrifol, yn clirio fyny y baw ar ôl y cŵn. Ond mae yna leiafrif sy'n achosi problemau yn rhannau o sir. Rydym wedi cael cwynion yn ddiweddar am gŵn yn beiddi ar caeau pêl-droed, rygbi, llefydd chwarae plant ag ati. A felly da ni isio eich sylwadau chi am y ffordd orau i ymateb i hyn. Wrth gwrs, mae hyn yn ymddygiad gwrthgymdeithasol, ond hefyd mae o'n yn risg i iechyd cyhoeddus yn enwedig plant sydd yn chwarae mewn ardaloedd fel hyn. Digwyddodd o cwbl o wythnosau yn ôl i Hannah sy'n chwarae fan hyn. Oedd hi'n chwarae fo'r tîm dan 10 mewn gêm ar Brown de Sul. Ac yn ystod y gêm, wrth iddi fynd ar y llawr, fe nath baw ci fynd ar ei tharian ceg hi oedd yn annifyr iawn i hi. Ac i bawb arall i ddeud y gwir, oedd yr hyffoddwyr wedi mynd i drafferth i edrych ar y ceia a di clirio llanas o'n nhw wedi weld, ond yn amlwg ar ôl clirio mae yna dal faw ar y llawr fedrwch chi ddim i glirio ac hwnnw ar i fynd ar i'w chegi, felly oedd o'n annifyr iawn i ddweud y gwir, oedd. Dros y blynyddoedd mae'r clwb rygbi Rhuthun, ffrindiau Cai Ddôl, wedi bod yn gweithio efo Cyngor Sir Ddinbych, wedi gwneud posteri newydd y cysadleuaeth i ddylunio poster a wedi creu arwyddion newydd sbon yn disgrifio toxic ariasis sy'n gallu arwain at ddallineb. Rydym yn mynd i ymgynghori ar wahardd cŵn oddi ar tir o fath gwahanol. Y tir hyn fyddai caea, pêl-droed, rygbi, llefydd chwarae plant, mynwentydd ac ati. Yn ogystal â hyn, da ni'n mynd i ymgynghori i bob perchenog ci gario bagiau gwastraff efo nhw i alluogi nhw codi baw o ci i fyny. Rydym yn meddwl bod hyn yn hollol resymol a dwi'n siŵr bod y rhan fwyaf ohonam sydd berchen ar gŵn yn gwneud hyn fel arfer. So, da ni wirioneddol angen eich help a'ch sylwadau ar gyfer yr ymgynghoriad yma. Felly, da ni galw ar berchnogion cŵn i siarad efo berchnogion cŵn eraill a rhoid eich sylwadau i ni. Diolch yn fawr.